Yes, here we were here. This is the formula that we use. Why I was having the question to you that why we take here minus sign here, here, and here. We will tell. Inverted, sir. Inverted is there, but what is the reason behind that? Low pressure. We take upward The pressure. below and pressure, sir, atmospheric vacuum pressure. Vacuum pressure असल्यामुळे सर ते No, Kekan, you tell whatever you want to tell. हा व्हॅक्यूम प्रेशरच्या खाली असल्यामुळे Sir, सर downward साइन pressure मायनस खाली घेतो सर आपण. No, sir. No, Kekan. Shruti Mangedkar. डाऊनवर्ड प्रेशर ऍक्ट होतं त्यामुळे निगेटिव्ह. Okay. Then Mansi. तेच डाऊनवर्ड फ्लो त्यामुळे Downward what? प्रेशर. ओके. सी कुठलाही आपण ह्याच्यामध्ये या युनिटच्या स्टार्टिंगला आपण पाहिलं होतं, कुठलाही कॉलम जर आपण घेतला, लिक्विड कॉलम, त्याचं वेट कोणत्या डायरेक्शन मध्ये ऍक्ट होतं? खाली, राईट? किंवा त्याचा जो प्रेशर आहे, प्रेशर सगळ्यात जास्त प्रेशर किंवा टोटल प्रेशर कुठे ऍक्ट होतो याचा? त्याची आपण अशी डायग्राम पाहिली होती. ओके. प्रेशर इंटेन्सिटी काय होते? खाली वाढत जाते आणि सगळ्यात जास्त प्रेशर इंटेन्सिटी कुठं असते? या बॉटम वरती. बरोबर आहे? ड्यू टू हिअर वेट डेन्सिटी काय होते या ठिकाणी? प्रेशर इंटेन्सिटी ही वरून खाली वाढत जाते. सरफेसला सगळ्यात झिरो असते आणि सगळ्यात बॉटमलाही सगळ्यात जास्त असते. आणि हे याचं हा जो कॉलम आहे, या कॉलममुळे क्रिएट झालेली प्रेशर इंटेन्सिटी ही कुठे ऍक्ट होणार आहे? या ठिकाणी ऍक्ट होणार आहे खाली. बरोबर आहे? या कॉलमची प्रेशर इंटेन्सिटी वरून खाली ऍक्ट होते. सो द डायरेक्शन ऑफ या प्रेशर इंटेन्सिटी डायरेक्शन कुठं असणार आहे? खाली. सिमिलरली याची पण डायरेक्शन कुठं असेल? खाली. या प्रेशर इंटेन्सिटीची पण खाली असेल. पण हा जो प्रेशर आहे पीए, याची डायरेक्शन कशी आहे? अपवर्ड. याची डायरेक्शन कशी आहे? अपवर्ड. मग जर आपण अपवर्ड पॉझिटिव्ह घेतली असेल तर डाऊनवर्ड काय घ्यायला पाहिजे आपण त्या ठिकाणी? मायनस, राईट? कारण अपोजिट साईन आहे त्यामुळे तो मायनस. सिमिलरली या ठिकाणी पण हा अपवर्ड आपण पॉझिटिव्ह घेतोय, मग ह्याची जी खाली ऍक्ट होणारी म्हणजे आहे प्रेशर इंटेन्सिटी, दॅट्स वाय मायनस साइन वी हॅव टू कन्सिडर हिअर. ओके, सो दॅट इज द रिझन बिहाइंड दॅट. सो दिस इज द फॉर्म्युला HA minus H1S1 is equal to HB हा प्लस मायनस H2S2 minus H3S3. ठीक है? So this is the formula that we have written. Kekan, there is no any role of vacuum pressure over here. Okay, so keep in mind that thing. Then just rearrange the terms. Take this HB on the LHS and then take this H1S1 on the RHS. Then HA minus HB is equal to हा मायनस आहे तो इकडे गेल्यावर प्लस होईल. H1S1 मायनस हा आहे तसाच H2S2 minus H3S2. So now these dimensions are given to you, H1, H2, H3, S1, S2, S3. Just put these values, you will get then here HA minus HB. Okay. Now here you have got HB, HA minus HB is equal to 0.104 meter of water, and they have given what they have given? Pressure head at a point. Pressure head in pipe A is 2 meter of water they have given. So pressure head at A is means HA, they have given 2 meter of water. Then take this HB on this side, then this here on this side, you will get the HB value here, right? 1.96. And once you get this value of HB, just multiplied by PA minus PB, then you will get the answer. This gamma W ने multiply करायचं या ठिकाणी आपल्याला त्या ठिकाणी त्याचं उत्तर भेटून जाईल. See here, the manometric reading in this particular case, now it will be different because the manometric fluid here, it is mercury, it is having specific gravity 13.6, and here the manometric fluid is oil,
Okay, and it has a specific gravity 0.85. That's why the fluctuation in this inverted tube manometer will be more as compared to this manometer. Okay, for the same pressure head. आता या ठिकाणी जो प्रेशर हेड आहे तोच प्रेशर या ठिकाणी पण असणार आहे. प्रेशर डिफरन्स असेल, कारण त्याच पाईपला आपण काय केले, हे काढून हा इन्व्हर्टेड ट्यूब मॅनोमीटर बसवली. मग या ठिकाणी जो प्रेशर डिफरन्स आहे PA मायनस PB आहे किंवा HA मायनस HB जो आहे तोच HA मायनस HB हा या ठिकाणी पण आहे, या पाईप मध्ये पण आहे, इन दिस पाईप. ओके, हा डिफरन्स सेमच आहे, बट फ्लक्च्युएशन विल बी डिफरंट हियर, रीडिंग विल बी डिफरंट, and it is asked us to find out what is the reading of this manometer. So how to solve this problem? Who will tell me? Can anyone has the idea about this? How we can solve it? Yes. कोणाला सांगता येईल का? See here, या पाईप मध्ये जो प्रेशर डिफरन्स आहे किंवा हेड डिफरन्स जो आहे या दोन पाईप मधला HA मायनस HB, तोच प्रेशर डिफरन्स, तो पाईप दोन्ही पण सेमच आहे, त्याच पाईपला आपण जोडले, म्हणजे HA मायनस HB काय असणार आहे, ही व्हॅल्यू सेम असेल. बरोबर आहे, फक्त आपण काय केलं, हे बदललंय, मॅनोमीटर ह्या ठिकाणी बदललेलं आहे. HA मायनस HB ची व्हॅल्यू सेम असेल. बरोबर आहे, हे जोडलं काय किंवा हे जोडलं काय, या दोन्हीसाठी HA मायनस HB ची व्हॅल्यू काय असणार आहे, सेम असेल, कारण पाईप तेच आहेत, त्याच पाईपवरती आपण हे फक्त बदललेलं आहे, पण रिडिंग वेगळे येतील. मग आता आपण सगळ्यात अगोदर काय करायचं, केस वन मध्ये काय करायचं आहे, त्याला आपण हे डिफरन्शियल ट्यूब मॅनोमीटर कनेक्ट करायचं. डिफरन्शियल मॅनोमीटर कनेक्ट केल्यानंतर त्याचं HA मायनस HB फाइंड आउट करायचं. ह्या मॅनोमीटरचं रिडिंग आपल्याला दिलेलं आहे, याचा वापर करायचा आणि यातलं HA मायनस HB हे फाइंड आउट करून घ्यायचं. ठीक आहे, मग ते एकदा फाइंड आउट केलं तर ती व्हॅल्यू आपल्याला या मॅनोमीटरसाठी वापरता येईल. मग केस सेकंड मध्ये काय करायचं, केस सेकंड याची इक्विलिब्रियम कंडिशन टाकायच्या. HA मायनस HB ची व्हॅल्यू जी केस वन मध्ये आलेली आहे तीच व्हॅल्यू या ठिकाणी वापरायची. ठीक आहे, आणि हे एक ची व्हॅल्यू या ठिकाणी फाइंड आउट करायची. सो दॅट इज द लॉजिक बिहाइंड दिस. ओके, हा त्याच्या मागचं लॉजिक आहे. तर सगळ्यात अगोदर आता आपण या ठिकाणी HA मायनस HB आपण या ठिकाणी काढूया. ठीक आहे, त्याला रब करतोय मी, केस वन. ठीक आहे, केस वन मध्ये काय करायचं, आता अप्लाइंग द कंडिशन ऑफ इक्विलिब्रियम. नाव या ठिकाणी आपल्याला फक्त एकच रिडिंग दिली. अशा टाईपचा आपण एक प्रॉब्लेम अगोदर सोडवलेला आहे, ज्याच्यामध्ये आपल्याला फक्त एकच रिडिंग दिलेली होती आणि दोन हे पॅरलल पाईप आहेत. मग या ठिकाणी आपण काय केलं, हे जे रिडिंग आहे H3 चं जे रिडिंग आहे ते आपण त्याला आपण X कन्सिडर केलं, दिस एज X. मग हे H1 काय आलं, H1 या ठिकाणी येईल X प्लस 0.08 और 0.008, इट विल बी 0.008 किंवा 8 mm आहे ते. ठीक आहे, H2 इक्वल टू काय येईल, 8 mm मीन्स 0.008 मीटर, आणि H3 इज इक्वल टू X, हे आपण याला X म्हटलेलं आहे. नाउ अप्लाइंग द कंडिशन ऑफ इक्विलिब्रियम बिटवीन टू पॉइंट्स HA अँड HB. ठीक आहे, या दोन पॉइंट A आणि पॉइंट B मध्ये कंडिशन ऑफ इक्विलिब्रियम अप्लाय करायचे ऍट दिस पॉइंट. ओके, अप्लाइंग द कंडिशन ऑफ इक्विलिब्रियम ऍट द डेटम HA प्लस H1S1 इक्वल टू HB
plus H2S2 plus H3S3, then HA minus HB is equal to काय H2S2 plus H3S3 minus H1S1. ठीक है. H2S2, H2, how much it is? 0.008. ठीक है, into S2 is 13.6 plus H3x into S3. Now what is the liquid flowing through the pipe? Water. So 1, not necessary to write here, minus H1. H1 is nothing but it is x in bracket x plus 0.008 into 1, कारण x S1 ची व्हॅल्यू हे पण 1च असेल. Water is carrying water म्हटलेलं आहे. ठीक आहे. So we will get this value like this. Now again this x will get cancelled with this x, because after simplifying bracket it will become minus and this will also become minus. This value also will get cancelled with this one, and you will get here the HA minus HB as 13.6. या ठिकाणी आपल्याला एक मिनिट हे मल्टिप्लाय आहे ना, कंट्रोल Z, हे मल्टिप्लिकेशन आहे. आपल्याला 13.6 गुणुले 0.008 minus 0.008 असं करावं लागेल. And here I will get this value as HA minus HB 0.1008 meter. Now the same HA minus HB value we will use for the case second. आता या ठिकाणी केस सेकंड, केस 1 काय होतं, काय केलं आपण याच्यामध्ये केस 1 मध्ये HA minus HB आपण फक्त फाइंड आउट केला. आता केस सेकंड मध्ये आपण काय करतोय, हियर इन केस सेकंड वी आर गोइंग टू फाइंड आउट व्हॉट इज दिस व्हॅल्यू ऑफ x. ठीक आहे. जर हे आपण ह्याला आपण x म्हटलं तर हे या ठिकाणी ह्याला आपण म्हणूया y. ठीक आहे. we will call this as this difference as a y up to this. मग हा y झाला, तर मग हा काय झाला x plus y. ओके. H1 जो आहे या ठिकाणी H1 काय असेल x plus y. I will use the another color here. H2 is equal to x, H3 is equal to y. Okay. Case 2, under equilibrium condition, pressure head in the left limb at the datum, so that condition HA minus H1S1 is equal to HB minus H2S2 minus H3S3, right? Now take this HB on this side, HA minus HB is equal to, now here I need to take whiteboard आपल्याला घ्यावं लागेल कदाचित. Solve this condition of equilibrium. HA minus HB is equal to काय फॉर्म्युला, H1S1 एकाला H1S1 आपण इकडे घेतलं प्लस होईल, मायनस H2S2 मायनस H3S3 ही आपली इक्वेशन आली. ठीक आहे. सेम इक्वेशन हियर H1, what is H1? H1 is nothing but x plus y into S1 is water, so 1 minus H2, oil specific gravity किती आहे, H2 आपण या ठिकाणी म्हटलं होतं x into oil specific gravity 0.85 आहे का, minus H3 is nothing but y, या ठिकाणी y into S3 is nothing but 1. So I will make it here. And what is the value of it has come here? 0.1008 हे आपले व्हॅल्यू आलेली आहे. ठीक आहे. नाव या ठिकाणी x plus y minus 0.85x minus y. This y value get cancelled, and this x minus 0.85x, it will become how much? 0.15x, right? Now is equal to 0.1008. So x is equal to 0.1008 divided by
0.15, and I will get here x is equal to 0.672 मीटर. ओके, हे जर आपण मिलीमीटर मध्ये कन्वर्ट केलं तर किती येईल? 672 मिलीमीटर, किंवा सेंटीमीटर मध्ये येईल 67.2 सेंटीमीटर ऑफ ऑइल. तो जो ऑइल आपण त्या ठिकाणी इन्व्हर्टेड ट्यूब मॅनोमीटर मध्ये आहे त्याचं रिडिंग किती येईल? एक्स इज इक्वल टू डिफरन्स, पण एक्स म्हणजे काय कन्सिडर केलेलं आहे? दॅट इज H2, and H2 is nothing but, where is that screen? H2 is nothing but this x is nothing but H2 manometric reading. So you can see here this reading, it has come 0.672 meter of oil. म्हणजेच सेम प्रेशर हेड डिफरन्स साठी सेम पाईप होते, प्रेशर हेड जो त्यातला डिफरन्स आहे तो सेम होता प्रेशर डिफरन्स, पण त्या ठिकाणी आपण जर मर्क्युरी मॅनोमीटर लावला तर रिडिंग त्या ठिकाणी किती दाखवत होतं? किती दाखवते ते? 8 mm फक्त दाखवतोय. आणि जर आपण ऑइलची मॅनोमीटर जर आपण जोडला इन्व्हर्टेड ट्यूब मॅनोमीटर तर ते रिडिंग किती दाखवते? हे mm मध्ये जर आपण कन्वर्ट केलं तर किती दाखवत होतं? 672 mm. यू कॅन सी द डिफरन्स इन दिस रिडिंग. म्हणजे 8 mm चं रिडिंग आपल्याला दिसणार पण नाही जर ते सेंटीमीटर मध्ये जर आपण असेल त्याचं लिस्ट ग्रॅज्युएशन किंवा ग्रॅज्युएशन त्याच्यावरती जे आहेत ते mm मध्ये जरी असतील तरी 8 mm इज अ व्हेरी स्मॉल व्हॅल्यू. आणि हे याचं बघा उत्तर या ठिकाणी हे किती येते या ठिकाणी? 0.62 मीटर मध्ये एवढं आहे, आणि mm मध्ये किती? 672 mm. So you can see that difference between these two. So this is the expected answer here, x is equal to 0.872 meter. So whatever the answer we have got here, 0.672 meter or 672 मिलीमीटर किंवा 67.2 हे सेंटीमीटर मध्ये केल्यावर आपल्याला लक्षात येईल व्यवस्थित. 2 फुटापेक्षा जास्त या ठिकाणी रिडिंग तुम्हाला त्या ठिकाणी पाहायला भेटेल इन्व्हर्टेड ट्यूब मॅनोमीटर मध्ये. ठीक आहे, आणि तेच मर्क्युरी वापरलं तर 8 mm फक्त. यू कॅन इमॅजिन 8 mm म्हणजे किती छोटं व्हॅल्यू असते ते, एवढी तेवढंच फक्त मर्क्युरीचं डिफरन्स होईल. आणि ऑइल वापरल्यानंतर एवढं 2 फूट पर्यंत त्या ठिकाणी आपल्याला डिफरन्स पाहायला भेटेल. सो इन दिस वे that's why the reason for the when the pressure difference value is very small, and in that case we should prefer the inverted tube manometer, or where accuracy is very important, in that case also we should go for the inverted tube manometer. Okay, so that's why we have taken this problem to show you the difference between the readings between these two manometers, U-tube differential manometer and inverted tube manometer. I think everyone has understood the problem. If anyone not understood any point, you can ask the query. Is there any doubt regarding this to anyone? Yes. सगळ्यांना समजलं प्रॉब्लेम कसं सोडवलाय तो? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Then you draw this diagram first. Case 1, write on the title case 1. Draw this diagram and then leave some space for the calculation. And then you have to draw the second diagram. Okay, write on the answer मध्ये case 1. Draw this diagram.
You can note down the value HA minus HB 0.1008 meter of water. Then write down case second. Draw the diagram. Then note down the value of X. Calculation part you can do later on also. Okay, shall we stop here now? This problem, I think everyone has noted down. Now let's move ahead to new point, next point, that is Bourdon tube pressure gauge. So till now we have seen the various types of manometer. In manometer, broadly we classified manometers into categories: simple manometers and differential manometers. In simple manometers, we have seen various manometers like piezometer, then simple tube manometer, then single column manometer. These three types we have seen there. In single column manometer, again two types. One is vertical, and second one is the incline that we saw. Then in differential manometers, we have seen two types. One is the U-tube differential manometers, and second one is the inverted U-tube manometer. Next, pressure measurement device is the mechanical gauges. In that mechanical gauges, we have seen that various mechanical gauges are there, like Bourdon tube pressure gauge, bellows pressure gauge, then diaphragm pressure gauge, and last one, what is that? Deadweight pressure gauge, right? So these are the various pressure gauges. Out of that, Bourdon tube pressure gauge, now we will see here its working and construction that we will see. This is the diagram which shows the inner part of the Bourdon tube pressure gauge. Everyone might have seen this Bourdon tube pressure gauge at the garages where we fill the airs in the two-wheeler or four-wheeler. Whatever that they use the pressure gauge to measure the amount of air present in the tire or the tube inside that, we use this type of pressure gauge, that is Bourdon tube pressure gauge. How it works, what are the various components of it? You can see here, this is the dial gauge here. This is the dial gauge where the graduations are marked here. Okay, readings are marked here. It may be in PSI. PSI means pounds per square per inch. That is the unit of pressure. Generally, it is measured in PSI, or it may be kilonewton per meter square or mm square. Newton per mm square will be the unit there. Okay, so we have the different types of units. So there are more than 2 dial gauges provided for the 2 different system of unit. One here outer side and one for the inner side. Okay, in different colors. One will be in black color, one will be in red color, like that. Okay, and there will be 2 units differently. So while when we are going to see the practical number 1,
At that time also I will show you the Bourdon pressure gauge, how to measure the pressure with the help of pressure gauges. That part I will going to demonstrate you at that time. You can see the readings there. Okay, this list count, this is smallest graduation, we should know what is the list count of that dial gauge, and then we can take the reading with that. This is the pointer which moves from one point to the another point. Okay, and this is the Bourdon tube. Actually, it is the name of the tube based upon the scientist Bourdon. Bourdon tube is the flexible elastic tube. This is the of which one end is open, end open ahe. One end is open here, and other end is closed. So this is the complete metallic tube, elliptical in shape. Cross section मध्ये कशी दिसते ती? Elliptical in cross section. It is open from one end and closed from other end. It is flexible kind of tube. When and this other end of this tube, it is connected to here the linkage. Okay, pinion arrangement here, rack and pinion type of arrangement is provided here. When we put this Bourdon tube pressure gauge on any system, closed system, for measurement of the pressure, it may be hydraulic pressure or pneumatic pressure. Pneumatic म्हणजे एअरचा वगैरे जर आपल्याला प्रेशर मेजर करायचं असेल, किंवा हायड्रोलिक मीन्स एखादी लिक्विड आहे त्यातून त्याचा आपला त्या पाईप मधला प्रेशर मेजर करायचा आहे त्या केसमध्ये. ओके, हायड्रोलिक और pneumatic, both cases we can use this Bourdon tube pressure gauge. If we connect it, at that time the fluid present over here which is under pressure, it will start to move inside this, and it will completely fill this flexible tube with the fluid, and whatever the pressure is here, the same pressure will be generated here also and everywhere inside the tube according to the Pascal's law. Pascal law आपण जो बघितला होता त्याच्यामध्ये काय होतं, ज्या ठिकाणी या क्लोज सिस्टम मध्ये कुठल्याही ठिकाणी जो प्रेशर असेल तोच प्रेशर सगळीकडे त्या ठिकाणी असतो. So according to that law, the whatever the pressure is here, the same pressure will be applied everywhere, and due to this pressure inside this tube, okay, this particular tube, it try to become straight होण्यासाठी त्या ठिकाणी प्रयत्न करते, and when it tries to move here at that time, this mechanism is going to operate. Okay, it is also going to move in this direction, and due to which this pointer is going to move somewhere here or here, and as this teeth here moves, the gear which is present over here, it also moves, and this pointer will start to move in this, either in this direction or in this direction depending upon the pressure. Okay, so in this way it works. This is the simple working of this Bourdon tube pressure gauge. So now here to demonstrate this Bourdon tube pressure gauge, we have a small video, so we can operate that video, small video here, to show you the working of this Bourdon tube pressure gauge. In this media, you will learn about the working Where it has gone. Yes, yeah. of Bourdon tube pressure gauge. Is it visible to all? Bourdon tube pressure Yes. gauge is used to measure the pressure of gas or fluid. It consists of Bourdon tube. C-shaped tube is commonly used. The movable end of the tube is sealed and the other end is fixed to the vessel containing fluid under pressure. Socket. It is made up of brass or steel and it acts as connector to the source of the pressure medium. It also helps in mounting the case, dial, and a slot for attaching one end of the Bourdon tube. The end of the socket is threaded to connect the gauge with other instruments. Movement mechanism.
Movement mechanism has mechanical linkage, sector gear, and a pointer. The gear mechanism converts the Borden tube's expansion into rotating movement, and it makes the pointer to move on the dial. Pointer. The pointer is made up of thin metal. It is attached to the rotating shaft. The dial is calibrated and it is covered by glass with the help of bezel. The vessel containing fluid under pressure is connected to the pressure gauge through the socket. The difference in pressure makes the tube to stretch. The change in pressure moves the closed end of the tube, which in turn deflects the pointer with the help of gear mechanism. When the pressure is released, the tube regains its original shape. Thus, you have learned about the working of Borden tube pressure gauge. Yes, everyone understood the working of Borden tube pressure gauge? I think there should not be any doubt regarding the working of this Borden tube pressure gauge now. If we see it video, how it works, it will be more clear for us, the understanding working of this Borden tube pressure gauge. So why this device is important to understand, to learn? Because it has certain advantages. So let us see that what are the advantages of this Borden tube pressure gauge. Okay, and then we will stop for today. So you can see here, this is the working. It has been explained whatever the working now we have seen in the video. That is, it consists of hollow, flexible, metallic elliptical tube. How that tube is? It is hollow from inside. It is not solid. It is hollow. Then it is flexible. It is made up of the metals. It is metallic, and elliptical means its cross section is elliptical tube. Okay, one end of the tube is sealed. Okay, and connected to the sector and pinion arrangement that we have seen. The other end of the tube is connected to the point where pressure is to be measured. When gauge is connected to the point whose pressure is to be measured, the fluid flows through the tube and pressure and tries under pressure and tries to straighten the tube. Tube straight करण्याचा त्या ठिकाणी प्रयत्न करतो. This causes the free end of the tube to move, which causes the pointer to rotate on graduated scale. ते ज्यावेळेस ते स्ट्रेटन होण्याचा प्रयत्न करते ट्यूब, त्यावेळेस काय होतं, ते रॅक अँड पिनियन अरेंजमेंट जो आपण कनेक्ट केलेला आहे तो त्या ठिकाणी त्याची मुवमेंट होते आणि त्याच्यामुळेच तो पॉइंटर जो आहे तो त्या ठिकाणी ग्रॅज्युएटेड स्केल वरती रोटेट होतो आणि आपल्याला रीडिंग त्या ठिकाणी पाहायला भेटतो. ठीक आहे. व्हॉट आर द एडवांटेजेस ऑफ दिस Borden tube pressure gauge? It is simple in construction. Okay, then it is having the low cost. It is safe for the high pressure measurement. Unlike the manometers cannot be used for measurement of very high pressure, because if you use the differential tube manometer or simple tube manometers containing mercury, there are chances that mercury may get come out from that manometers under high pressure fluctuations. Okay, so that precautions we have to take care. And mercury is poisonous. If we inhale the mercury, it is going to create a health issue. Very dangerous metal it is there. So it should not never be smell. We should not take the smell of the mercury, or we should not be put the mercury in our mouth. If you come in contact with the mercury, you have to wash your hand properly. Okay, with the soap, so that not a single piece or trace amount of the mercury will be there in our hand, so that it will not enter into our digestion system. If that comes, then it is going to create a very it is hazardous. It is health problem. It is going to create the health problem. So in that regard, health perspective point of view also, it is this Borden tube pressure gauge is safety. It is safer than
the manometer. Also, for the higher pressure, it is not going to break, or that mercury spilling of the mercury, like that problems will not be there in case of this Bourdon to pressure gauge. So that's why it is more popular as compared to the manometers. Anywhere you can see the pressure measuring devices for measurement of the pressure inside the air or in the pipeline. We see this Bourdon to pressure gauge. That is the main out of the gauge. And the accuracy is high, especially at the higher pressure. So it gives the higher good reading or the good accuracy for the it gives the good accuracy for the higher pressure. So these are the advantages of this Bourdon pressure gauge, as its cost is also low and it is very handy to use. It is sturdy. Okay, it does not get easily damaged. So these are the various reasons. That's why this Bourdon to pressure gauge it is more popular as compared to the other pressure measurement devices. Okay. So this was about the pressure measuring devices, different types of devices we have seen till now. And from next lecture onwards, we are going to see the next point, next subtopic of this unit, that is hydrostatic forces on the surfaces. Okay, so it is altogether a different point from this fluid static, same unit we are going to study in the next lecture. So now here for today, we are going to stop here. Thank you for your patience listening. So let me take your attendance and then you can leave the session. Okay. Till that, if you are having any doubt, you can. If you are having any doubt, you can tell me. Okay, you can ask the query. Okay, I have taken your attendance. If you don't have any query, you can leave the session. Thank you for your patience listening. If anyone have any query, you can ask. Okay, I will close the meeting now. I will close the session. I think no one has any doubt. I will end the session here. Thank you.